Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Romaida Stasia. Bon dia oyentenan un felis mainta pa boso. Awe un biaha mas nos tei pa meditá i nos título ta Kosnan sin balor. Ban meditá awe den e versíkulo di Salmonan 119 versíkulo 37 kual ta bisa, Kita mi bista for di kosnan sin balor, laga mi biba siguiendo bo kaminda. Ta fásil pa riba e mundu aki nos tin popularidat, rikesa, éksito, pero ki bal nos tin esakinan i e berdadero balor di bida mes nos no tine? Laga ku nos por buska e kosnan di shelu i no e kosnan di tera, e kosnan di balor, e kosnan ku ta dura, no e kosnan ku t'ei pa un temporada so i despues ta kaba na nada. Ku Señor Dios por bendishoná nos i yuda nos ku nos por mira kiko di bèrdat ta di balor den nos bida, pasobra si bèrdat nos a realisá esei, awe hopi di nos ta mas serka di Dios. Ku Señor por bendishoná nos i hala nos mas serka dje pa nos por heredá e Reino di shelu. Un dushi dia pa bo.